look am, 28 years old pikin, e just kpai her mom comot for the world. Hello, my beautiful people. If today na your first time of coming across this my Naija Daughter TV, please subscribe. This channel is all about news, nothing but news. Okay, thank you all for coming. Today news, I bring this news come na sad news. When I know say na so so sad news I dey bring. Yes, I dey bring am dey come out because of make we take dey use am dey learn. Na wetin dey happen for the social media space na I dey always dey like to bring come out because I want us to use it to learn. This news wey I bring come out so na one of our mom, yes, she's a mom, 64 years old, old woman, yes, 64, abi 68, something 64, 60 something, you know. Her son kill am from UK, e stab am. Omo, e shock me when I see the news. Wetin I feel say e go get to this stage or to this extent when your person son, pikin wey person put for belle for 9 months, 9 good months, and you go labour room, you go no deliver am, you come train am from day one to 9 years. Wetin you feel say dey cause this thing? As I see this news today, in fact, my mind bleed. My mind shed. In fact, I don't know what to talk. I pray may God not let us. God, may God not let us to give birth to children wey go take our life. And secondly, as I see this news, I still bring am come and say, you know, we dey try our best. We dey do our best, the one wey we know say, okay, na im we supposed to do. We dey do am, but we leave the rest for God. We the mothers wey dey out there, I bring this news come for now. Mothers, fathers, parents, try, as you dey try your best, still try to dey know the kind friend wey your son dey, wey surround your son, the kind friend wey surround your son, and things wey your son dey do. Try to dey notice. No be just to give children food. No be just to give my son, you need this one. I beg, make una try to dey investigate una children. I know say na God dey take care of children, not we human. Na God. But we still get our own role to play. When we dey pray to God, may God guide our children. We the mothers, I dey always dey talk am, get your children time. Some people go dey say, wetin this girl dey talk? I know wetin I dey talk. Work is not everything. Who you dey work the money for? No be the children you dey work the money for? Abi na another person you dey work the money for? This woman wey don die now, I no judge am. I no know wetin happen. May her soul rest in peace. Her son go face the law. But the woman, she's gone. And this the same guy, he still make attempt to kill up 30 years old woman, 30, abi 30 something. But he stab her, that one survive am. But her mom is 60 something. She not survive am. The woman die. Some we the parents, wey mostly we dey this Europe, uncles no dey, extended family, e no dey. Na we, mother, father, na we the children dey see. If you dey Africa now, maybe your child dey go something wey no good, you know, you go call uncles, aunties, they will talk to am. But this Europe, this abroad of a thing, nobody dey there. Then why you dey take care of your child? Always dey close to your child. Always know wetin your child dey do. Always know your children friend. If you see na friend, mostly that UK, they say a lot of people na work. I no know me talk am o. A lot of people, just because of pounds, mostly we the Africans, just because of pounds, you will just give birth. You don't know anything about your children. That is wrong for us. Get your children's time. The most important. Wetin you come, who you dey work for? Na me wey you no know. Na the same of that your son, na you dey work for, not me. E pain me. The news dey, a 64 years Nigeria woman stabbed to death by her son in London. May God have mercy. We rebuke it. Not our portion. Amen. A 28 Road of, I think na see am. I go leave the remaining of the news for una. Make una by una self read am. E go dey display, okay? All the picture I go dey put am. I no fit, if I say make I continue to dey read, and I know say una daughter sabi read, and I love to do this, but I sabi read. With the one wey I fit read, now I read for una. So make una look am, 28 years old pikin, e just kpai her mom comot for the world. 28 years. When children dey love mother, you just kpai your own 64 years old comot for the life. Wetin e do you reach like that? Which offense? Wetin that your mother do reach like that? Just carry knife. Ah, God, I beg you. You, the mother, when you dey watch me, wetin you dey do? You dey look after your child? You dey look after your child, or you dey pursue money dey go? Money is good, no get it twist. But when you get the money, you no get rest of mind. Is that money? When you use your youth age to work, the children you suppose to take care of for your youth time, you no fit take care of am. Then after your old age, when you suppose to sit down, dey enjoy, na that time now you wan come take do am. No, e don pass. The water don pass garri. I beg. I know say make you no work, but still get time for your child. Still get time for your son. Still get time. Correct your son. When you tell your son, say, "No, this I don't want," though we dey Europe. This, no, don't do that. Don't do this. Always surround your children. Always know wetin your children dey do. Always know the kind friend your children hang out with. E dey very important. Know the friends wey your children is, wey surround your children table. I beg, and make we still dey put our children in prayer, not by our power, but by the Almighty God who create heaven and earth. By his power, na we take dey take care of our children. We no get power of our own. I pity, I sympathize with this woman family. I believe her son eye go don open now when he dey prison. Yes, him eye go don open, say he don take soul, and it's the soul wey even take na him mother, your blood, wey put you for womb from 1 day stroke 9 months, from 9 months, from 1 day to 28 years. She no kill you. Now you can use your hand. God, I rebuke it. It's not our portion, but do the right thing. Do the right thing. Always pray and always look after your children. Not say you don't be careful. Work the work you can work when you have toddler, when you have small, small children. Work work when you know say once your children dey school, go work. Once they close for school, carry them. If husband and wife, we when we will be immigrant, now we dey consume a lot of things pass. Oyibo people, if na the husband get better professional work, make una dey look. The wife, e go choose work wey e go fit dey take care of the children. If na the woman get good job, a lot dey my children school. You go dey see man go carry children come school. You go see man come pick children from school because he know the kind work wey him wife get, he no get am. Make we the darky, make we dey learn for the people when we meet for the country. Make we no dey over dey do say, "I must build home, I must build house, I must do this." It's good to build house, but your children pass your house, but your children pass your riches. Nothing, the highest gift God have used to gift us is our children. If you train them well, if you give them the best, the highest you have in this world is your children. The highest gift. If God gift you children, if your husband dey work, double think. Choose the work wey you go fit do. You can even work online. If no be you dey work, if na you dey work, your work high pass your oga own, then make oga take care of the children. Both of you, na two of una born the children. No be only woman. We dey civilian world, we dey world when things dey matter, when things dey happen. No be Africa dey say, "Hey man," dem dey call am woman wrapper. Nobody call you woman wrapper. You are your own. Na you and your family. Na your children. Na the best you need for your children. Let's do things right. For the country where we meet people, when we migrate to other people country, learn for the citizen, for the country, for the people who hold the country. Make we stop to dey give birth to children wey dey give the people bad name for their country. If you look those things, na our immigrant children, we when we migrate to this country, to all those countries, na we dey consume bad thing pass the make citizen of the country. Why? Lack of control, lack of, you know, lack of care. Our tomorrow, I fit work. If my children don reach 18 years, 19 years, I fit work. I fit work. I don do my best. Make we wake up. Make we no dey consume, make we no dey give birth to children wey go dey, you know, I know it's not by our power, but let us do try our best. How you, the foundation of children, e matter a lot. I dey use my own thing take dey talk. If no be the hard, strong hand wey my dad take hold us, that strong hand still dey dwell in me till today. Yes, okay? Make una no come for me. May her soul rest in peace. My condolence to the family, and may her soul rest in peace too. I will see you in my next video. If you never subscribe, subscribe, okay? If I talk bad, I withdraw my word. I will see you in my next video. Bye.